السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إلى آخر آية. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Jeneponto, dalam hal ini Haji Sanuddin Bata, SE. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, kecuali toko baju dan toko bangunan yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammaya tompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sanggenna kinanro ri anne bangngia, lantaran nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sanggenna anne bangngia niakki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya keluarga kita, anak kita, sari'battanta, Nasrullah Daeng Talli bin Nuru almarhum. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Kalau merekam tidak apa-apa, siaran langsung tidak apa-apa, orang lain nonton bisa dapat pahala. Tapi tidak usah merekam. Saya bawa tukang syuting. Insya Allah sebentar jam 11 atau pukul 23.00 sudah bisa kita tonton di YouTube. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin, Drs. Jamaluddin. Sudah muncul itu ceramah saya di YouTube, mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, Kabupaten Mamuju Tengah. Bahkan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Itu yang paling viral ceramah saya di YouTube. 1 tahun yang lalu penontonnya sudah 54.000 lebih. Hanya subscribe-nya kurang, baru 1.000 lebih. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita datang semua ini menghadiri acara tausiahnya anatta sari'battanta Nasrullah Deng Talli almarhum, salah satu cara untuk mengingatkan kematian kita. Banyak cara mengingatkan kematian kita, bahwasanya Allah mampu memisahkan jasad dengan roh. Allah mampu memisahkan antara anak dan orang tua. Allah mampu memisahkan antara harta dengan pemiliknya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Dan paling utama, punna eroki ngu'rangi nikanaya mate, punna nia' tau lasakarat, tau ammadang. Punna madangi monjo naung, parallu ngaseki battu antuntungi. Nia' mempo ri tujunna talinga kananna, nia' mempo ri tujunna talinga kairinna. Tenaja apa nibaca, ianjo bawang. La ilaha illallah. Tidak usah dikasih keras, pelan-pelan saja. Nasaba' ngapai? Antu tau lasakaratka, tau ammadangia, manna dongolo' ri wattunna gassing. Di saat dia sakarat ammadangi, pallangngere'na sannaki baji'na. Manna pole tau pepe, bajiki pallangngere'na di saat dia sakarat. Hanya tidak bisa lagi ngomong. Nijanjang baji'mi injo naung kodong. Takkulleami saile mae ri kanang, takkulleami saile mae ri kairi. Jari punna maeki attimponro ri tau madanga, na tena nau'rangi injo nikanaya mate, iaminjo tau nataba kananna Allata'ala, "Khatamallahu ala qulubihim." Nia' mintommi natongko' ri atinna ri Allata'ala. Jari injo la ilaha illallah parallu nibisikang mange ri talinga kananna. Ammarung jari kananga, anjo siballiangi ri talinga kairia. Assambung, la ilaha illallah. Tidak boleh ada jeda, tidak boleh putus. Sebab orang yang sakarat itu, 41 rupanna setang battu pa'lingu-lingu taua. Kenapa tidak boleh putus? Kita khawatirkan bijanta mate kapereki. Jadi harus dituntun dengan kalimat la ilaha illallah. Mingka ri kamma-kammanna kucini', punna nia' tau sakarat, inai niboya? Niboya ero' Deng Imang. Tena Deng Imang, niboya si Pak Ustaz untuk antuntui kalimat la ilaha illallah. Gampanna jonjo niapele', la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sangat berbahagialah kedua orang tua kita kalau ada anaknya yang bisa menuntun dengan kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana. Apa nakana Nabita? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Parallu niapele' anne kalimat la ilaha illallah. Ka biasa nia' tau sukkara' mamo nasa'bu. Mingka punna nikana, "Pakintaki!" Oh, mulai ada-ada sagena tutu jappo napele' ngaseng. Masa injo la ilaha illallah. Mingka punna nikana, "Pakintaki!" Oh, kare mana nalaca'di sagena tutu jappo naung ngaseng napele'. Subhanallah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, punna matemo karaeng, perlu kita perlakukan mayat itu dengan baik. Jangan dibanting kiri kanan. Kebiasaan anjo kucini' punna nia' tau mate, battu ngasemmi bijanna, battumi cikalinna, battumi birinanna. "Wah, na ambang mako nae, nia' marampi'nu." Teka kamma lambanna tu matemo. Gassing injo mbaung nai' nalarija. Nakke lagi nakulari. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian punna matemo karaeng, yang pertama-tama kita lakukan apa? Kita buka bajunya. Angngapa nipasuluki bajunna? Nasaba' tenamo nakkulle napasulu' bajunna, jari nipasulukangi bajunna. Tapi 80% saya lihat kalau ada orang yang mati, dibuka bajunya dengan pakai gunting. Nagoncing injo bajua, subhanallah. Kecuali tu mate bannara', tallang ri je'ne', assilappo na bannara', nampa tena nakkulle silu' bajua, injo nigoncing iya. Tapi punna tu mate baji'-baji' ja karaeng, dibuka bagus dengan bajunya, apalagi kalau baju necis-necis. Nisungke bajunna nampa nisassa, le'ba' nisassa, nialloi, nampa nipassidakkangi injo mange rampi ballatta. Tea mami kipaui angkanaya, "Weh, intu napake baju tittaku rattunna mate. Tea antu napake, laki-laki nakuballa'-balla'." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi punna matemo karaeng, nilullung injo tau matea, anne jai kucini' anne, 90% punna tu mate nilullung injo tau matea, dia tutup mulai dari kaki sampai kepala. Jadi tena nicini' rupanna. Padahal yang sebenarnya, punna nia' tau mate karaeng, tettereki tau ngalle lipa', nampa nikakkara' apa arenna, kain panjang di? Kain panjang. Kita cari yang warna gelap, warna coklat, warna biru, hijau. Yang penting gelap. Nilullungi appakkaramula bagianna sa'genna kallonna, sampai dada saja, tidak usah dibuka, ditutup dengan kepala. Supaya apa? Anjo tu battua tenamo naballasa' annimba nai'. Karena kita mau lihat kematiannya. Mate bajiki inne, mate ngapai, cilaka taupaki. Tapi jangan kita berburuk sangka terhadap orang yang mati. Kayak biasa ciniki tau mate, kudu unang anu haji, rajinna sambayang rottunna tallasa', rajinna sidakka, rajinna puasa, angngapa namate nasassang rupanna. Tena kulle nikana cilakana ianu. Tidak boleh. Kenapa? Sampampi tau-tau karaeng, punna nia' baji'na, tantu nia' tonja callanna. Punna nia' kodina, tantu nia' tonja baji'na. Punna nia' rupatau natena baji'na, teai antu tau. Setang. Punna nia' tong tau natena kodina, teai tong antu tau, malaeka'. Jari sampampi rupatau karaeng, punna nia' baji'na tantu nia' tonja callanna. Punna nia' kodina tantu nia' tonja baji'na. Iami nibasa kajariang, punna timporongki ri tau matea, na niciniki anjo naung tau matea, biasa nikana, "Oh, cilakana ianu matea. Burena sambayanna, haji pole, rajinna sidakka, rajinna puasa. Angngapa namate nasassang rupanna? Cilaka ianu." Takkulle nikana cilaka taua karaeng. Angngapai? Ri wattunna tallasa' nia' tonja kodina. Iaminjo kodina yareka dosana, sala-salangi lanaerang mae ri kuburuka. Nipaccinikiang memang ri Karaeng Allata'ala ri tompo'na anne linoa, sehingga sassangi rupanna. Nanti dikubur, baru dimuliakan atau dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia' tongi sengia paremang tattara', itu minjo jamana suri lorong appasimbung loro. Sakalinna mate, singara' rupanna, senyum mukanya. Tena kulle nikana, upa'na Yuci ia cilakae. Takkullea nikana kira. Angngapai? Ri wattunna tallasa' nia' tonja baji'na. Mungkin le'baki jappa ri kekke sikacciniki paku. Nalle injo pakua naerang mae ri balla'na. Tantu terhindarlah orang yang akan menginjaknya. Iaminjo kabajikanna ri wattunna sallasa', nipaccinikiang memammi Karaeng Allata'ala ri tompo'na anne linoa ri wattunna mate. Sehingga singaraki rupanna, senyum. Kan nia' tonja gau' baji'na. Nanti dikubur, baru diblender. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kemudian melayat, attimporong ri tau matea. Anne paling jai nikucini' tidak sempurna caranya. Termasuk saya biasa juga lakukan. Karena apa? Punna eroki nai' ri balla', antama ri balla', biasa nataraiki injo ba'banea, sanging ba'banea lalang. Padahal sebenarnya kira anjo nikanaya melayat, attimporong ri tau matea, punna siagangki bura'nenta, suami di depan, istri di belakang. Nita'galaki kubunna anjo tau matea, nampa nibaca, "Allahummaghfir." Jangan dibaca, "Allahummaghfirli." Kalau "Allahummaghfirli" berarti ampunilah saya. Jadi injo tu matea nisuro ampuni. Jadi harus koma di situ. "Allahummaghfirli, Allahummaghfir li Nasrullah bin Nuru almarhum." Al-Fatihah. Istri di belakang mengaminkan, "Amin." Sesudah itu, langsung turun, langsung keluar. Jangan lagi tinggal dalam gosip. Ke basa gosip injo ba'banea pole jama-jamang nacini'. Acciniki ladeng ri battanna anjo tu matea, apa nakana? Angngapa nia' ladeng ri tompo'na battanna anjo tu matea? Akkana aganna, anu garring tu mate nitubu. Jari punna tu mate nilappo oto, oto lanipalea ri tompo'na battanna anjo tu matea? Subhanallah. Jari punna le'baki pambaca paddoangki garring, langsung maki assulu', yang lain lagi masuk. Iya. Jadi injo dibaca, "Allahummaghfir li Nasrullah Daeng Talli bin Nuru almarhum, Al-Fatihah." Istri belakang mengaminkan. Sesudah itu kita langsung keluar. Iami nikana tu timporong ri tau matea. Jadi tena tu timporong bang-bang toa, kita datang mendoakan. Assingkamma tommi nagarring anne bangngia. Nia' ngasengki battu hadir anne untuk mendoakan nanti sebentar. Karena doa yang paling makbul itu ada dua. Yang pertama, doanya anak terhadap kedua orang tua atau doanya kedua orang tua terhadap anaknya. Dan yang kedua adalah doanya orang banyak. Kenapa makbul doanya orang banyak? Karena tidak semua orang diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka punna jaiki pappala' doangangi, tidak mungkin todo salah se'rena anne, pasti nia' natarima Allah Ta'ala. Iaminjo kabajikanna punna tassia tau kamanna najai tau battu. Jari punna tassia tau kamanna tenaja naparallu niundang, tidak perlu diundang. Sisala punna pernikahan, passunnakkang, pa'buangang benteng, manasik haji, anjo niundang pakia. Memang le'baki injo kajariang ri samanna Na'bita. Se're wattu Na'bita tette 9 nia' tamuna. Narapiki tette 10, tena memang nalampa tamuna. Galisami Na'bita, apa nakana Na'bita? "Wahai sahabatku, sebenarnya tette 10 anne nia' undangangku, lamari tu pa'buntinga, wajib saya penuhi." Apa nakana anjo tu ana'na Na'bita, "Ya Rasulullah, akkulle tonja amminawang?" Apa nakana Na'bita, "Punna nia' undangannu." Kasi battu kumanjo tena la'baki sendu'. Kasi le'ba' regengi piringa. Nakana, "Ya Rasulullah, manna kero tonga amminawang?" Apa nakana Na'bita, "Punna teako pole tamminawang, tena janangapa. Dingkau tu punna battuki manjo, pantaranganna mako kalli, ka nakke lantama'." Kasi tena nala'baki piring. Lampami siagang Na'bita, battu mae Na'bita langsung antama ia. Battu antama, nakanamo Na'bita, "Situjinna nia' agangku, mingka kukuta'nang angkana nia' undangannu." Nakana, "Tena, kodi pantarang pantaya kasi nimannirekeng injo lalang anu senduka." Nakana batanna balla', "Ya Rasulullah, tena janangapa kikio'mi." Apa nakana Na'bita? "Punna kampa kulleangi, kau tommo angkioki." Tujuannya apa, garring? Punna pa'buangang banta, pa'buangang balla', passunnakkang, pa'buntingang, manasik haji, tea' laloki mange punna tena niundangki. Mingka punna acara takziah kamanne, diundang tidak diundang, paralluki battu. Nasaba' ngapai? Ada tiga macam kehormatan yang akan didapatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, anne tangngundang anne acara takziah. Yang berniat melaksanakan acara seperti ini, insya Allah akan dihormati di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ia ngaseng tau battua. Dan yang ketiga, anne almarhum Nasrullah Daeng Talli. Sebentar nanti kita akan bersama-sama mendoakannya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia garring tabe'ki pammopporanga, parangku bura'-bura'ne lakusinggung sebentar, ibu-ibu. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna. Sa'genna tena sompa appala' poppo ri bainenna, akhirnya matei bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo, paling riolo laniremo ri Allata'ala, paling riolo lanila'na' ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan rinni tumbu-tumbu tena jani nataba. Mana tena bainenta garring tena janangapa, yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Na'bita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku, nisassali ri Na'bita. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Kita kembali kepada yang pertama. Laki-laki itu, seorang suami itu harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Karena kini anjo lalang ri pa'jara ri pasangangku juga ri Butu Salangka, punna battu anggogolo' bura'nenna, nabattu ri balla' ruajia. Punna teai pattampiling, passepa nasarei bainenna. Nasala juruga tena pole bonena, nasepaki buli uringa. Subhanallah. Bapak-bapak itu seorang suami harus lemah lembut terhadap istri. Kenapa? Wanita itu tulang rusuknya bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Makanya anjo ba'banea karaeng, nisare kelebihan ri Allah Ta'ala. Appa'ji rupanna napanggaukang se'rea baine akkulle mintama ri suruga. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna pillimanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Tapi punna makatalluang salama' ngaseng mintu kampe berua iya. Kada ngaseng make bongong. Iya, iya, iya. Mingka rua antu karaeng rupana tu make bongong. Yang pertama, nia' tu make bongong memang malla'-mallaki ri Allah Ta'ala. Yang kedua, nia' tu make bongong malla'-malla'na jari bambang allo. Injo pertama injo nangai karaeng Allah Ta'ala. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Ijinna makappaka anne kamma tu susah, gampang, gampang susah. Se're wattu Na'bita karaeng, lantang bangngia nampa motoriki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung nako'bi bainenna, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larulangi antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Na'bita? "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha. Temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna? Sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, selesai salat subuh, teami sikaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Iaminne Abu Talha nasuro battu Na'bita. Nasuro kuta'nangki Na'bita. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga?" Apa nakana bainenna Abu Talha? "Ibu Khadijah istri Rasul, inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo, talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu ri kokoa, battu ri tanaya, battu pajappa oto, battu ri kantoroka, tena maraeng nakke kualliangi ro handu bura'nengku, nampa kusussukang songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba'miki napakamma bainenta karaeng punna battuki mangngang? Le'ba'mi. Nalliangki handu bainenta nampa nasussukang songo'ta, le'ba'mi? Le'ba'mi. Alhamdulillah. Betul, Bu, le'ba'mi? Le'ba'mi. Nakke le'ba', Bang. Punna tena pabelaki ri pakke'bu'na suruga. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakumenteng ri pangnganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta karaeng punna kisare kanre? Ammari tompi nganre bura'nenta napamentengki ri pangnganreanta, le'ba'mi? Iya, karena le'ba'mi. Itu tau menyanru. Wattunna bunting beru kutai, sakira tallung allo le'ba' bunting. Itu tau menyanru. Tanya, Pak, boleh setter bukan na selesai. Ka biasa aja pada battuki ri balla' natattannammo ri mejanga. Jari katattannammo ri jajarenga, apa nakana? "O Daeng, mange maki nganre, tattannammi intu ri mejanga. Punna eroki nombong, ammenteng tommi inne angngayau, kammaneji. Lana'ki ri palantuka ka'gosip." Subhanallah. Belaki ri pakke'bu'na suruga kare. Punna bunting beru mungkin tappa ja iya. Kate bunting berua kare luar biasa. Punna bunting beru taua karaeng, manna attu sitokoang attuji. Ih, ikanne sikula le'ba' bunting sitemba attuji pole. Subhanallah. Pada tuna beru-beru, la ilaha illa saling tatu maccokko-cokko. Ikanne kitu jual le'ba' bunting sitemba attuji. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tazkiratul maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro'na kupaselaki matangku." Angngapai? Kutayangi ro pangngobbi'na bura'nengku. Siapa tahu angngobbiki sinampe nagappa tassela matangku na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi. Jari, Bu, hati-hatiki. Punna ngobbi bura'nenta nakisenggolangi, manna dallitta tajai-jai. Bela maki intu ri pakke'bu'na suruga. Apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke iyapa nakupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulle apa-apa, mangngang dudua', battu anjappai batara'.'" Nampapi napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu sibaru punna kiara' ri parasayangku ri Buntu Salangka, punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang, nikobi'na ri bura'nenna ngapai? Assa'bu kalongkongi. Punna ara' kamma, punna kamma beru tenaja kan, tenaja. Tenaja. Oh, punna kamma ja. Saya tahu aja kan, ya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tazkiratul maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ibu-ibu, itu ibu-ibu yang sudah menikah paling gampang pergi umrah tanpa duit. Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Intelijen, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umrah. Masya Allah. Bahasa Makassara'na kamma nikutayangi. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napa'rarang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampai umrah. Subhanallah. Tena mo tala mallassi apa. Iya, magora kan jemang, oh, tena monjo sato. Nia' to gora lari bala tayammi Ustaz, sinampepi. Berarti lomo-lomo juga. Tena gora taro ija. Di, Ustaz di, lomo-lomo juga pada iya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tazkiratul maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari paralluki anne pikkiri' baji' anne garring, nasaba' antu matea a'jari pappilajarang ri katte ngaseng. Makanya anjo matea tena lili mere', tau co'mo', tau dattulu', tu kasi-asi, tu kalumanynyang, pejabat, rakyat kecil, tau sehat, tau garring. Punna narapi'mo ajalatta garring, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo ajala le'ba' natantuang Allata'ala, tena nakkulle nipamaju silasa jangka, tena tommo nakkulle nipamunduru' silasa jangka. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tazkiratul maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parallu tapikkiri' baji' anne garring, parallu niu'rangi nikanaya mate. Nia' kelong-kelongnaji tu panritaya, kungai mamo nakke kulangngere'. Tena nasikkoki haddisi', tena tonna nasikkoki ayat, mingka sanna' baji'na, nasaba' sanging pakkale tutu ri batanna kalenta. Kira-kira lakamma anne kutaeng. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu. Mateko sallang nanusassala' kalennu. Tulannosukkong turumang tena nususu. Tula'limbangki intu binanga tena nulimbang. Tulangngambikki intu bulu' tena niambi'. Naniangka'mo i tubu, nanipalitte, nanipanaung ri kali'bunna, nipaunjuru' ammuluara, nipandallekang ri Ka'baya, nanisurung tommo naung papang pammanjenganna, nanisurung tommo pole naung butta nikekkese'na. Nanipainting tommo pole misanna ri ulu ri bangkenna. Nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana. Nanipakiuri tommo pole bunga tumpu'na. Nabattumi Mungkaru wa Nakirung, natiting palu-palu tambagana 90 sulapa'na. Battu ri uluji ia nanaseseja buttaya, kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappaka sa'ranna. Nanakanamo I Mungkara, "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa'-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' topenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu. Lakukuta'nang tommako antu ri butta katinroannu." Naambaummo nai' tau beru matea. Nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mate tojeng mappaeng inakke namanna alepu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka apa sallang karaeng lakkajariang ri katte ngaseng? Punna nia'mo pamballokinna mate ri katte ngaseng, namana huruf alepu tamakkulle lanikanang ri dallekanna Allata'ala. Teami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawala' nikanang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakamma anjo? Nasaba' tena niparurui kalea ri lamatea. Pada baji' ngaseng niassenna angkanaya lamate taua. Bahkan allo bangngi sangnging nibaca, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab." Appakasadia memang mako bokong ke'nang, bokong kaminang mala'birika, bokong kaminang mabajika, bokong tamabaria, iami antu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari manna mamo karaeng tae sambayanga lampantamaki ri suruga, bukan ibadah haji lampantamaki suruga, tae puasai lampantamaki suruga. Tapi yang akan memasukkan kita ke dalam surga adalah rahmat Allah, pangngamaseanna Allata'ala. Hanya persyaratan untuk mendapatkan rahmat Allah, tentu dengan ibadah, sambayang. Se're wattu ada seorang pemuda di zaman Nabi, anne pemudaya 500 tahun beribadah kepada Allah di atas gunung. Gunung itu terletak di tengah-tengah laut. Di atas gunung memancar mata air sebesar jari-jari. Dan di dekatnya juga tumbuh pohon delima. Yang lucunya, ini pohon delima hanya berbuah satu biji dalam satu hari. Iami nakonsumsi nakanreji pemudaya selama 500 tahun beribadah kepada Allah. Dan setiap akhir sujudnya, dia minta kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jika sekiranya Engkau matikan kami, ya Allah, maka matikanlah kami dalam keadaan sujud, agar tubuhku tidak tertelan oleh bumi." Walhasil, 500 tahun beribadah kepada Allah, nipamate ri Allata'ala. Begitu dia meninggal, apa nakana Allata'ala mange ri malaeka'na, "Wahai malaekatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surga karena rahmat Allah." Nalangi angngerangi injo pemudaya tea, natolaki. "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak mau masuk surga kalau hanya dengan rahmat-Mu. Tapi saya mau masuk surga karena ibadahku. Masa 500 tahun saya beribadah kepada-Mu, ya Allah, lalu saya mau dimasukkan ke dalam surga hanya karena rahmat Allah, bukan karena ibadahku." Palangngeri Karaeng Allata'ala anjo pemudaya, naulangi motere'. "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surga karena rahmat Allah." Mendengar pemuda itu tetap menolak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak akan masuk surga, ya Allah, kalau hanya dengan rahmatmu. Tapi saya mau masuk surga karena ibadahku." Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, kalau demikian, silakan timbang amalannya. Yang 500 tahun beribadah kepadaku dengan nikmat yang saya berikan kepadanya." Nitimbammi amala'na anjo 500 taung siagang nikmat passarena Allata'ala. Nampapi silisere' biji matanna nipasulu', lalu ditimbang dengan amalannya yang 500 tahun beribadah kepada Allah, ternyata lebih berat timbangannya satu biji mata dengan 500 tahun beribadah. Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam nerakaku." Mendengar pemuda itu langsung sujud dan bertobat kepada Allah. "Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah saya. Kalau demikian, ya Allah, saya masuk surga karena rahmatmu, bukan karena ibadahku." Nampa nipantama ri suruga. Jadi memang bukan ibadah yang akan kita masukkan kita dalam surga, tapi rahmat pangngamaseanna Karaeng Allata'ala. Hanya untuk menjadi persyaratan mendapatkan rahmat Allah, tentu dengan ibadah. Ibadah haji bagi orang yang mampu, ibadah puasa, zakat, sedekah, dan lain-lain sebagainya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah ada jemaah haji, jemaah haji dari Indonesia, sudah mau pulang ke Indonesia. Sudah ada di bandara Madinah. Begitu mau dipulangkan ke Indonesia, pilot sudah menyampaikan kepada penumpang, "Seluruh penumpang jemaah haji dari Indonesia, silakan naik pesawat. Di atas pesawat boleh kita salat asar, boleh kita jamak dan qasar." Maka naiklah seluruh penumpang jemaah haji dari Indonesia. Tapi ada satu orang, dia mendengarkan suara azan. "Hayya 'alas shalah." Calon penumpang saya yang satu ini tidak mau naik pesawat. Dia lebih pilih salat asar ketimbang ditinggalkan pesawat. Begitu selesai salat asar, pesawat sudah berangkat. Apakah ada rasa cemas dalam dirinya? Apakah ada rasa takut, ragu-ragu dalam dirinya? Tidak. 1 jam setelah berangkatnya pesawat, pilot mengingat, ada barang kecil yang tersimpan di Madinah yang tidak boleh barang itu tidak ada dalam pesawat, harus berada dalam pesawat. Terpaksa pilot memutarkan pesawatnya kembali ke Madinah. Setelah mendarat di Madinah dengan tujuan bukan mengambil penumpang yang tertinggal, hanya ada barang terpenting yang tidak boleh tidak ada dalam pesawat. Begitu mendarat di Madinah, penumpang jemaah haji dari Indonesia yang tinggal tadi di Madinah naik pesawat. Begitu di atas pesawat, apa nakana? Annaba tojemmi anne kananna Karaeng Allata'ala. "Innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya salat itu adalah fardu, wajib, yang telah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi bersabda, "As-salatu ala waqtiha," salatlah kamu tepat di atas waktu. Hikmahnya apa? Ke mana pun kita bepergian, karaeng manaki mae kinolo, kalau kita utamakan dulu salat, insya Allah bencana yang akan menimpa diri kita akan dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang nakana anjo Allata'ala, inai-nai tau ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala, ke'nanga kammaya anjo bagaikan berlindung di dalam telur. Reppe'pi injo bayoa nampa anggappa kapanrakang. Assingkamma kale tompo'na anne linoa karaeng, runtumpi langika akkapu buttaya, nampa anggappa taua kapanrakang. Kereang anjo, ri sesena tau niaka ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari parallu tapikkiri baji' anne karaeng. Parallu nuu'rangi nikanaya mate. Nasaba' punna sanging nuu'rangi nikanaya mate, insya Allah imanta ri barambanta semakin terasa tongi. Iya. Punna niu'rangi injo nikanaya mate, imanta ri barambanta pasti semakin terasa tongi. Di mana pun kita bepergian, selalu mengingat akan kematian kita. Tapi nia' antu se're-se're tanda-tandana karaeng anjo lammake lamate. Punna nia' tau lasakarat, yareka manna tau gassingki kammanne, nakicini'mo sintanjatta karaeng, teamaki lampa bellai. Iya. Teamaki rangi ri balla' garringa. Yang kedua, punna nijappaki anne ka'morua. Punna nijappaki anne ka'morua, natenamo na'minya-minya, teamaki rangi ri balla' garringa. Ammani mintu. Iya. Mingka teamaki japui ka'morunta, kan tenamaki lamate anne bangngia, insyaallah. Teamaki japui ka'morunta. Apalagi punna nicini' sintanjatta, saya pernah satu kali di Mall Ratulangi Makassar. Begitu saya masuk, saya langsung naik di lantai 2. Begitu saya naik langsung di lantai 2, kucini' le'baki sintanjakku, kora mate, weh. Billaku lamotere' ri je'ne' puntunne. Lamate toja kutai. Sikali kumaju, ia maju to mange. Talappo ia bangku tama i kaca rammeng, kaca, subhanallah. Kuana to bare lamate, ma. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari parallu niu'rangi nikanaya mate anne karaeng. Na punna niu'rangi nikanaya mate, insya Allah tappatta ri barambanta semakin terasa tongi. Iya. Iaminjo bawang karaeng. Seandainya napilangngeriangki Allah Ta'ala, pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na, kurasa ngaseng baine bura'ne, lannasa' ngaseng tau ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoi balla'na. Mingka sayang karaeng Allah Ta'ala tena napilangngeriangki. Apaji langngereki? Rupajinga, olo'-oloka, kammayatompa kongkonga. Jari antu kongkonga antu karaeng tena kulle capa-capa antu kongkonga. Antu kongkonga antu nia' lolo, nia' pirau. Punna pirau antu kongkonga karaeng, apalagi punna pirau nampa napinawangi dodo pintallung ri boko, kira-kira lakamma nikutang. Au, u, u, u. Lakamma tena kamma ko sasanne. Punna kammaji batena pirau karaeng, luar biasa tu panjombana mange ri Allah Ta'ala. O Karaengku Allah Ta'ala, masarro malanynyingi Karaengku Allah Ta'ala, nasaba' niakku mangkaja nakke napa'jari kongkong, tenaja napa'jari a'rupa tau, rupa tau tena nangngentengang sambayang, anne kamma nia'mi nisessa ri kuburuka. Jadi anjing itu bisa melihat langsung mayat yang disiksa dalam kubur. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari parallu tapikkiri baji' anne karaeng. Punna nawa-nawa anjo pakkio'na anjo tu matea punna lanabokoi balla'na, ka seandainya napilangngeriangki Allah Ta'ala, kurasa tena mantodong nia' rupa tau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku. Lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Ari-ariang laloi batenu ansossoroka." Mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku, naalle malakal mauti. Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bainengku, anakku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka. Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' allaloko erangia liba-liba, eroka anciniki bonena ballakku." Eroka ampilangngeri sa'ranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're. Bapak Ibu yang saya hormati, kammami nasumpaeng karaeng pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabukuimo balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabukuimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Nasrullah Daeng Talli bin Nuru almarhum. Mudah-mudahan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. آمين يا رب العالمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح Nasrullah Daeng Talli bin Nuru almarhum. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, والله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah.